Pernah paling banyak berapa banyak Bapak masa? Kita pernah banyak di Kelut, waktu Kelut itu tahun 2014 itu. Ya, 2014 itu 1 minggu itu 32.000. Yang di Pare? Ya, di Pare. Belum ada unit baru ya? Belum. Kapan kita ganti mobil madam? Awal insya Allah kita bisa kan. Mau rencana berapa unit? 2 unit. 2 unit. Okay. Tangki air yang manual, yang kalau seperti ini. Padam nggak tapi apinya Pak? Ya kalau di sangat besar nggak mungkin, tapi kalau di hutan biasanya kerjasama dengan pihak tani untuk. Jadi tadi saya minta kepada BPBD bukan hadir pada saat ada bencana, tapi melakukan mitigasi bencana itu adalah hal yang paling penting.